pasti yang terbaik. Ia ukur kami, o Bapa, nembah timpu ertoto bandu, Kam, o Tuhan, ipuji kami, ermulia gelarNdu. Bengket kami, o Tuhan, ngadap ku lebeNdu. Rekati muji-muji gelarNdu, Tuhan si Badia. Ia ukur kami, o Bapa, nembah timpu ertoto bandu, Kam, o Tuhan, ipuji kami, ermulia gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Yesus Kristus si ngajari kam ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu, raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Mari ras kita rende. Mari siogeken Kata Dibata bagin si pemena, si enggo itetapken jadi ogen e mekapken ibuat i bas kitab Lukas 18 ayat 1 seh 18 ayat 8. Bagenda nina, perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur, e maka ula peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah ula nai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayoku.'" Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si engkelengi kami, i bas kerina situasi ras kondisi kami, Kam la pernah nadingken kami, dingen taruhkenNdu denga kami rusur ku adep-adepenNdu si badia i bas ibadah Minggu kami. Anem gia la banci ilakoken kami i bas rumah pertoton, tapi ilakoken kami enda i tengah-tengah jabu kami, tapi tek kami, Tuhan, Kam hadir i tengah-tengah kami. Ngerana Kam man kami, kami anakNdu enggo sikap megiken Kam. Dingen Kesah Si Badia ngajari kami kerina, maka banci kataNdu enda terang man kami, dingen dat gegeh kami makekenca. Reh kami ku adep-adepenNdu si badia i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu si sendah, enggo itetapken e mekap ibuat i bas 1 Kronika pasal 17, menaken ayat 16 seh 27. 1 Kronika pasal 17 menaken ayat 16 bagenda nina, Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si deban. Kai denga banci kukataken man bandu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku, suruh-suruhenndu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah cidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine. Arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahanca i japa pe kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban sanga bangsandu reh enciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa, e me Dibata Israel,' janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku man baNdu, o Tuhan Dibatangku, sabap enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erban kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Anem gia sekali la kita jumpa i bas rumah pertoton, tapi kita i bas tengah-tengah jabunta nari erlebuh man Tuhan, sue ras minggunta sendah, e me minggu ope kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, igelari e Minggu Rogate. Rogate ertina ertotolah. Jesus nangkih ku Surga, ajar-ajar merasa kelungunen, merasa kehilangen, sebab ia itadingken guruna, itadingken dekingna, itadingken pembimbingna, temanna, penasihatna. E maka ertoto nari ngenca gegehna, ertoto nari ngenca tambarna. Ngadi-ngadi reh Kesah Si Badia, ertoto me lalap dahin ajar-ajar. E maka, i tengah-tengah gerejanta, kenca Jesus nangkih ku Surga, lit ilakoken pra pekan doa telu wari i bas jabu. Kenca e makana ilakoken ka pekan doa pitu wari. Jadi jumlahna kerina 10 wari ertoto, je maka wari Pentakosta. Jadi situhuna ertoto enda e me gaya orang percaya begelah. Ertoto e, e me kapken situhuna sikap hidup orang percaya. Sebab i ja kalak ertoto, i je situhuna lit kiniteken, i ja lit kalak erkiniteken, i je lit situhuna pertoton. E maka labo terpisahken kiniteken ras pertoton. Bicara lit kalak ngatakenca nina, "Aku tek," nina, tapi labo ia ertoto-ertoto, itu tidak benar. I ja kiniteken lit, i je lit pertoton. Sebab ertoto enda e me kapken ngerana ras Dibata, nuriken isi pusuh man Dibata. Bagi sekalak bapa nandangi anak. Tandana anak mesti turikenna si kugapana pe man bapana. Meriah akap anakna, turikenna man bapana. Gulut akap anakna, turikenna man bapana. Mbiar anakna, turikenna man bapana. Lit kiniperlunna, turikenna man bapana. Tokohi kalak ia, turikenna man bapana. Adi la turikenna kai pe, enda dicurigai ia sebagai anak. Adi anak merincuh ia nuriken kai pe man bapana. Bagem kita situhuna nandangi Dibata. Adi kita nandangi Dibata, kita anakna, Dibata e bapanta, turikenlah si kugapana pe man bapanta. Adi gulut siakap, turiken man bana. Lit pemindonta turiken man baNa. Meriah siakap turiken man baNa. E sebagai tanda bahwa kita adalah anak. Jadi anak ningen e labo gelar saja, tapi sikapta pe banci ncidahken sikap sebagai anak. Merincuh nuri-nuri man bapanta. Em si nigelari ertoto, nuri-nuri isi pusuh man bapanta. Si la idah kita alu matanta, tapi kinitekenta mengenal Tuhan itu dengan baik. Janah perlu ka nge enda siukurken bahwa labo kerina si ipindoken anak e ibereken bapa. La kerina berekenna. Engkai maka la kerina berekenna? Sebab bapanta e bijaksana. Pertoton kerina ibegiken Dibata, tapi langa tentu iberekenna kai si ipindoken anakna. Sebab Tuhan e bijaksana, bapanta e bijaksana. Bali nge enda ras anak mindo ia man bapana, ia kelas 3 SD denga misalna, "Pa, tukur dage sepeda motorku, ersepeda motor te ku sekolah," nina. Bicara mbue pe senndu kam perbapan, lo kal ndigan pe minter tukurndu, sa engkai keleng atendu anakndu. La ndigan pe ikabulkenndu pemindonna e. Timai lebe, lit kari paksana. Adi enggo kam pagi kuliah, minter kutukur. Bage biasana adi bapa bijaksana, labo kai pe pindo anakna berekenna. Si meneken anakna e pe berekenna, bapa la bijaksana. Jadi bapanta e bijaksana, la kerina kai si ipindoken kita iberekenna. Janah sikapta pe perlu. Uga kin sikapta sebagai anak? Tentu sesuai ras si ngena ate Tuhan, maka mbelin kemungkinen banci iberekenna kai si ipindoken kita. Bagi kataken i bas Johanes 15, je katakenna nina, "Adi kam i bas Aku, Aku i bas kam, katangKu nggeluh i bas kam, kai atendu pindo bangKu Kubereken," nina. Jadi seolah-olah gampang, tapi situhuna si perlu ipersiapken anak si mindo man Bapa ndai, e mekapken hidup dalam Tuhan dan Tuhan itu juga di dalam kita. Jadi kita enggo sada gelombangna ras Tuhan ndai ibarat radio ndai kin. Adi enggo sada, minter kena, bagem kira-kira, minter datang. Jadi, si man pekenan kita, adi ateta mindo man Tuhan, ncege pikir-pikiri kai si ipindoken kita, apakah saat yang tepat atau tidak, enda perlu dipikirkan. Bagem sura-sura Dibata situhuna. Si peteluken banci jadi minter berekenna. Ntah ninta man Tuhan, endi nina man banta. Ertina langsung dijawab, langsung direalisasi. Jadi lit telu jawaban Tuhan, timai lebe, pekena bandu lebe, endi. Jadi berarti lit nge situhuna pertoton enda dengan langsung diberikan, langsung dijawab dan direalisasi oleh Tuhan. Contohna lebe i bas padan si ndekah, lit piga-piga je orang-orang benar berdoa. Musa, ketika dia perang melawan orang Amalek, Israel berperang melawan Amalek, ketika Musa angkat tangan, di situlah kemenangan Israel. Ketika tangan Musa turun, berarti tidak berdoa, di situlah kekalahan Israel. Jadi tetap tangan Musa di atas, berarti tetap dia berdoa. Capek memang Musa ditopang oleh Harun dan Hur, sehingga Israel menang melawan Amalek. Jadi doa itu juga perlu ditopang, bage ia. Doa itu juga perlu ditopang. Langsung ibereken Tuhan man kalak si ertoto. Ncege makana Nabi Elia, e pe ertoto kang ia, erkiteken legau 3,5 tahun. La udan-udan, tapi bage Elia ertoto, minter reh udan. Jadi langsung dijawab oleh Tuhan. Daniel, telu kali sada wari ia ertoto. E makana, dalanna ia tamaken ku lubang singa, erkiteken ipertakiken kalak. Tamaken ia ku lubang singa, Daniel ertoto. Singa lapar pe mulihi lanai engkarat, sebab engkai? Erkiteken doa Daniel yang luar biasa. Hizkia, Hizkia sakit mekelek, adi genduari kin kanker ganas. Lit kalak ngatakenca mate naring lanai banci lang, e maka ngandung Hiskia. Sangana ia tunduh ngandung ia, alakenna ku dingding, "O Tuhan, sampati kal aku." Tapi kai nina Dibata? "Kupegedang umurndu 15 tahun nari." Jadi Hiskia dijawab oleh Tuhan doanya, 15 tahun lagi itambahi Tuhan umurna. Luar biasa situhuna doa itu. Nabi Junus, uga nai ia i bas beltek ikan. 3 wari enggo dekahna, harusna secara logika lanai banci nggeluh. Tapi ternyata Nabi Junus di perut ikan berdoa, dan di situlah dia dimuntahkan ikan, dan dia selamat. Jadi doa itu luar biasa, luar biasa. Paulus, Petrus di penjara, ketika Paulus dan Petrus di penjara dan berdoa, maka pintu penjara terbuka. Jadi luar biasa memang. Jadi lit nge toto enda minter bereken Dibata. Lit nge timai lebe, lit nge pekenandu lebe. Jadi senina ras turang, aku yakin virus corona enggo 3 bulan enda enggo melanda Indonesia, termasuk kita pe punya dampak man banta COVID-19 enda. Adi doni enda kuakap enggo 6 bulan, mulai merenda i Wuhan nari Cina, tapi seh ka segenduari la ngadi-ngadi. Aku yakin adi kune kita sepakat orang percaya berdoa dengan tulus man Tuhan, kuakap COVID enda banci selesai. Sebab nina Jakup 5 ayat 16, "Pertoton kalak si tek ras kalak si bujur ergegeh kal." Tek dingen bujur, enda me situhuna si idarami Tuhan. Jadi kita harus mbue ertoto. Sebab pertoton e terjadi kekuatan yang bukan kekuatan kita, tapi kekuatan Tuhan terjadi. Tuhan berkarya di dalam orang yang berdoa. Jadi si idarami Tuhan e mekapken ketulusan, kesetiaan, bage me situhuna sura-sura Tuhan nandangi ia. Jadi kalak Kristen melala kal nge enda situhuna genduari Kristen dingen e hanya simbol saja banna. Labo ertoto-ertoto. I bas negara-negara maju, situhuna enggo mbue kal ngelakoken si la ngena ate Tuhan. Lit nge kalak erjabu dilaki ras dilaki, diberu ras diberu, tapi ipasu-pasu gereja, la kin nge enda mengundang amarah Tuhan. Jadi si e kerinana erbahanca maka reh rawa Tuhan nandangi kita. E makana sikap geluhta pe situhuna sangat menentukan uga kita nggeluh sebagai kalak Kristen ertoto dijawab oleh Tuhan. Labo asal ertoto saja. Adi sioge bas kitab Nabi Jesaya, lit je katakenna nandangi kalak Israel si memang benar-benar kalak Israel enda enggo erdosa, enggo meluat, kai nina Dibata erkelangken Nabi Jesaya, "Megiken pertotonna pe mutah ateKu. Megiken ende-enden puji-pujinna pe pinger Kuakap." Engkai makana bage nina Tuhan, perban lagu langkah. Jadi berarti ertoto enda lagu langkah pe perlu ka nge enda man pekenan. Israel selaku bangsa pilihen, tapi bage me nina Dibata, berarti kita enda pe situhuna dipindoken Tuhan gelah banci nggeluh bagi sentudu ras sura-sura Tuhan. Kam i bas Aku, Aku i bas kam, kai atendu pindo bangKu, nina enggo kataken i bas Johanes. Jadi sikap ertoto tole e mekapken meseksek mindo man Tuhan. Meseksek mindo man Tuhan. Arah kalak meseksek mindo man Tuhan, i je me situhuna Tuhan tergugah bahwa la pedas bosan. La pedas bosan. Bali ndai ras diberu balu-balu ras nandangi hakim. Uga ndai diberu balu-balu nandangi hakim, teridah i je situhuna, ya, diberu balu-balu enda ndai meseksek mindo man Tuhan. Pekena min pekarangku enda, selesaiken min pekarangku enda. Dungna iselesaiken oleh hakim. Engkai erkiteken meseksek diberu enda ndai. Bage ka pe sioge bas Matius 15, lit diberu kalak Kanaan, ia perbegu situhuna, tapi mindo ia man Jesus, la ia salah alamat mindo man Tuhan Jesus. Tapi empat kali dia diuji i je. Pertama lebe, "O Yesus, mekuah atendu, anakku sakit." La aloi Yesus pe lang. E makana iasapna lalap, labo ia mundur. "O Yesus, mekuah atendu, sampati aku, anakku mekelek kal akapna." E reh ujian bas ajar-ajar nari. Pelawes ia, pelawes. Ngganggui saja je perasatna. Reh diberu enda labo ia mundur, labo ia lawes, tapi empetna lalap mindo man Tuhan, "Tuhan, sampati aku, anakku mekelek kal akapna." Tapi lit ujian si peteluken bas Jesus nari. "Kami reh ku jenda labo guna kam, tapi guna kalak Israel si memang la lit permakanna." Tapi e pe labo ia mundur. Asapna lalap, "O Yesus, mekuah atendu, sampati aku." E makana reh ujian peempatken. La patut ibuat nakan anak-anak ibereken man biang. Payo, Tuan, anak-anak pe man rimah-rimah si ndabuh i bas meja tuanna nari. E maka kai nina Jesus? "La enggo pernah kuidah bas Israel enda kiniteken si bage belinna." E maka genduari anakndu ndai malem. Ini hari, ini detik, anakndu ndai malem. Jadi lit je upah megenggeng, lit je upah kesetiaan man Tuhan. Jadi situhuna kita ertoto enda jangan cepat bosan. Kalau sekali belum dijawab Tuhan, dua kali. Kalau dua kali belum, tiga kali. Kalau tiga kali belum, empat kali, lima kali, sampai 10 kali, sampai 20 kali. Janah mungkin banci jadi, banci ka nge enda kita sura-sura Tuhan mate-mate ertoto. Jadi la ngadi-ngadi bagela. Mate-mate ertoto tena kita, gelah kita bengket kari ku bas kerajanNa. Jadi kita ituntut e mekapken megenggeng. Kita ituntut megenggeng. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Alu e dage jelas man banta maka ertoto enda lit gunana, la pernah sia-sia. La pernah sia-sia. Dijawab oleh Tuhan, amin gia sekali labo ikabulkenNa, tapi dijawab oleh Tuhan. Saja ngenca si man pekenan ndai sikapta. Sali ka nge deba sikap kalak ertoto la ngena ate Tuhan, si ikritik oleh Yesus sendiri, e me pertoton kalak Parisi. Ia ertoto i simpang-simpang dengan tujuan gelah banci idah kalak. Tapi kai nina Tuhan Jesus ndai i bas invokasio? Adi ertoto kam, bengket kam ku kamarndu, erok pintun. Ise pe la ngidah, Dibata si la idahndu e ngenca ngidah. Enda ertina maka situhuna kita berdoa tidak mengharapkan dari balas orang lain, pujian orang lain, tapi Tuhan sendiri metehsa. Jadi kita pun fokus ertoto. Fokus ertoto. Secara bulat hati ertoto. Janah besar kemungkinan pertoton si bage dia me ibegiken Tuhan. Jadi Daud i bas bahan khotbah 1 Kronika enda ertoto. Ertoto ia, itelkaskenna bas Mazmur berupa ende-enden, pertoton, pertoton berupa ende-enden, enda biasa ilakoken oleh Daud sendiri. Sebab Daud sendiri mengenal Tuhan dengan benar dan mengenal dirinya sendiri. E maka labo lit Dibata bagi kam, luar biasana, hebatna, bage igejapkenna. Memang enda situhuna igejapken oleh Daud. Uga nai Daud ipilih jadi raja, dahi Samuel ku Betlehem bapana, bereken bapana guna iurapi jadi raja, si mejilena, si metunggungna kal, e mekapken Eliab. Lang nina, bereken Aminadab, e pe lang, bereken Samah, e pe lang, seh pitu kali lang. Lit denga anakndu si deban nina Samuel man Isai, lit, ja ia juma, legi, adi langa ia reh ku jenda, la banci silakoken. Berarti je pe tanda-tanda bahwa Daud itu orang penting. Jadi legi Daud ku juma, je maka enggo enam jelmana nina Dibata man Samuel, iurapi ia, iminaki ia jadi raja, gantihken Saul. Jadi bagem hebatna situhuna Dibata, buni-buniken pe jelmana iangkatna i jumah nari guna iangkat jadi pemimpin si mbelin. Jadi em hebatna situhuna Dibata, Enda kerinana inget Daud, e maka ertoto ia ngataken bujur man Tuhan. Ertoto ia ncidahken kehagan Tuhan. Ertoto ia guna mindo kai tole atena ibahan Dibata man bana. Jadi lit telu jenda poin pertoton Daud. Pertama lebe ngataken bujur man Tuhan, si peduaken cidahken kehebaten Tuhan, kinihagan Tuhan, la lit kai pe bandingenna ras ia, si peteluken pemindonna pasu-pasu. Jadi si telu enda, enda situhuna intina pertoton Daud i jenda. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, kita pe situhuna iajari ertoto i bas Minggu Rogate enda, gelah banci arah Minggu Rogate enda sibudayaken pertoton i tengah-tengah geluhta, so e me kekuatenta. Bagi kataken Paulus bas 1 Tesalonika 5 ayat 17, ertotolah katawari pe. Uga kin ertina ertoto katawari pe? Subuk gulut sangana susah ntah meriah gia siakap, ertoto kita. Ula ersungsung, ula erpaksa-paksa, ula bagi si man tambar, adi sakit pan, adi enggo malem lanai pan, ertoto enda meriah sangana susah, tetap kita ertoto. Bagem pedahken Tuhan man banta arah Minggu Rogate enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasupNdulah kami makekenca, gelah banci ngasup kami membudayaken pertoton i bas geluh kami pribadi, jabu, bage pe perpulungenNdu. Alu bage Bapa, jadi me geluh kami, Kam jadi gegeh kami. Sebab adi la kami ras Kam, la lit kai pe si banci ngasup kami ngelakokenca. Tapi adi Kam ras kami, kai pe banci jadi. Bagenda me Tuhan, desken kami pertoton kami, i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. E maka genduari marilah ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan, si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man Tuhan, e me kap ibuat i bas kitab Masmur 125, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, nteguh la ia mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng si kelewet Jerusalem, bage me pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap." Rende kita i bas nomor 343. Dibata. Tuhan Dibata Bapa kami, ulu kegeluhen kami. Kerina si lit i bas kami enda, Tuhan, Kam merekenca sada bagin ipersembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenndu persembahen kami gelah erguna i bas pelayanen gerejandu. Pasu-pasundu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca. Ajari kami nehken persembahen lebih mehuli asa si enggona. Ertoto kami, Tuhan, kerna jabu-jabu kami, Kam masu-masusa, gelah banci kerina isi jabu kami ersada, ersembah, ras ernalem man bandu saja ngenca. Alu bage jabu kami jadi jabu si ketuahen. Ertoto pe kami nandangi ngawan perpulungenndu si sakit. Kam, Tuhan, si pepalemsa, maka banci reh sempurnana kesehatenna. Bage pe si opname i rumah sakit, Kam si mpepalemsa, Tuhan. Kam si nampatisa gelah banci sehat kerinana. Kune lit permasalahen, Kam mereken jalan keluar. Soal dahin-dahin, ekonomi, jabu ras anak-anak kerina, man bandu endesken kami, Kam dage si mereken lias ate, gelah banci kerina kegeluhen kami la terkendala guna reh kami ersembah ras erjimpuh ku adep-adepenndu. Pasu-pasundu gerejandu, pasu-pasundu kerina ngawan ni perpulungenndu, rikut ras serayanndu pe kerinana Kam masu-masusa. Sampatindu, Tuhan, gelah tetap kami setia, gelah tetap kami ernalem man bandu. Ertoto pe kami nandangi COVID-19 si genduari enggo mbue kal si erbahanca terganggu kegeluhen kami, dahin kami, ekonomi kami, tapi tek kami, Tuhan, kerina enda labo erbahanca kami bene, tapi banci enda dalanna reh rembakna kami ras Kam, sebab Kam kap ingan kami cio, Kam ingan kami bersandar, Kam si tuhuna berkarya maka banci kerina enda erleka i bas kami nari. Ertoto pe kami nandangi pemerintah kami gelah banci bijaksana ngaturken kerina kami, gelah banci kerina kami la lit sada pe si kekurangen, tapi kerina kami banci nggejapken lias atendu arah pendahinndu nandangi pemerintahan kami i bas pusat terus ku daerah, terus ku desa. Gerejandu pe, Tuhan, kawalindu, pasu-pasundu, jadiken dage gerejandu banci tetap ngasup jadi saksi i bas situasi ras kondisi si la menyenangken paksa genduari, tapi banci gerejandu enda jadi pasu-pasu man kalak si deban. O Tuhan Dibata Bapa kami, pasu-pasundu pe kami kerina si enggo nikapken kebaktian enda. La gia siingetken kami sada persada, tek kami, Tuhan, Kam masu-masu. Kam si engkelengi kami kerinana gelah banci sangap iakap kami man kami erkiteken kiniteken enggo isuankenndu man kami sekalak-sekalak. Bagenda mo, Tuhan Dibata, endesken kami pertoton kami, sempurnakenndu kami, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. E maka mari ras ka kita rende sekali nari, siendeken nomor 369, ayat 1 sampai Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dulu si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.